Ҫӳп-ҫап купи хула сӑнне илем кӗртмест. Вырӑнта пурӑнакансене вара чӑрмав кӑларса тӑратать. Шупашкарти Магницкипе Фадеев урамӗсенче пурӑнакансем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, лару-тӑру вара улшӑнман. Каяш кунтан кунсеренех илсе каяҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап купи вара мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех йӑваланса выртать. Тасамарлӑхпа тӑвӑнса ҫитнӗ халӑх хӑйӗн пӑшӑрханӑвне Чӑваш Республикинчи регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра пӗлтернӗ. Шупашкарти Магницкипе Фадеев урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ паян тапраннӑскер мар. Хӗлӗн-ҫӑвӗн сапаланса выртакан ҫӳп-ҫап патне ҫывӑха пыма май ҫук. Аякранах хуҫаланакан япӑх шӑршӑ сӑмсана ҫурать. Пӗчӗк ачасем те кунтах выляса ҫӳреҫҫӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем вара чан ҫапаҫҫӗ. Каяш илсе тухнишӗн тӑтӑшах тӳлетпӗр, ҫапах та тасамарлӑхра пурӑнатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Ҫак урамрах ӗнтӗ, ҫак урамра ӳсекен ача-пӑчасем ҫакӑнтах выляҫҫӗ. Мусорсем урамсем тӑрӑх вӗҫеҫҫӗ. Хытӑ ҫумӑр ҫусан ҫакӑнти таса мар шывсем мусор патӗнчен пӗтӗмпех урампа аялалла юхаҫҫӗ. Кунта вырнаҫтарнӑ 4 контейнерпа юнашар урамсенче тӗпленнисем те усӑ кураҫҫӗ. Каяш ещӗкӗсем ҫапла вӑхӑтсӑр тулса каяҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап хутаҫӗсене уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем юнашар купалаҫҫӗ. Ирхи 4-5 сехетре кунсерен контейнерсенчи ӑпӑр-тапӑра Экоцентр регионти пӗрлешӳ ӗҫченӗсем илсе каяҫҫӗ, хутаҫсем ларса юлаҫҫӗ. Машина тапранса кайсан ку тӑрӑхри тирпейлӗхшӗн яваплисем вӗсене ещӗксене тултараҫҫӗ. Ҫапла вӗсем каллех тулса лараҫҫӗ. Пӗрисем ку тӗлтен ҫӳп-ҫапа 2 хут илсе тухмалла теҫҫӗ, теприсем шӗвӗр тӗплӗ пысӑк ещӗк е тепӗр майлӑ каласан бункер вырнаҫтармаллине палӑртаҫҫӗ. Хамӑр енчен эпир саккун тӑрӑх мӗн тӑватпӑр, уборка, мӗне контроль площадка тасатпӑр, ҫӳп-ҫап сене йӗри-тавра выртакансене пуҫтаратпӑр. Халь пире чи кирли бункер ҫавӑнта лартса мусора пӗр вырӑна пухасси. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса ирттермеллех тесе шутлатпӑр. МВКК центрӑн лартмаллах унта бункер тесе. Экоцентр регионти пӗрлешӳрен палӑртнӑ тӑрӑх вӗсем хытӑ каяшсемшӗн ҫеҫ яваплӑ. Ҫавӑн пекех кунта хушма контейнерсем кирлине палӑртаҫҫӗ. Вӗсене вырнаҫтарас тесен вара вырӑнта пурӑнакансен администрацине ҫырупа тухмалла. Бункер вырнаҫтарни ыйтӑва татманнине палӑртаҫҫӗ экоцентр специалисчӗсем. Хитре те хӑтлӑ вырӑнта паллах кашнинех пурӑнас килет. Кӗркунне тӗлне вара ҫӳп-ҫап лапамӗсем тата та ытларах тулса каясси иккӗлентермест. Пахча ҫимӗҫ ҫеҫкипе ҫӗрме пуҫланӑ улма-ҫырла кунта кашни килтенех тухать-ҫке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Ритков.